niiviisi , et see on jah nagu kaanega ja et siis ei ole nagu näpu , siis ei ole nagu näpu peal hoidmist , et näpu ja siis liigutasid lihtsalt , no muidu oli kuum ka ja siis liigutasid sellega lihtsalt petrool sees , siin on taht niiviisi ja siis see pannakse põlema ja see nagu harilik petrooliumi lamp , aga see ilma klaasita ja noh , see muidugi ilma klaasita , siis ta jääb tahma ja niiviisi ja selle pärast ütleme , et tattnina . kooli oma või Märtin tõi ta siia , ütles , et oh, on sõja või noh , nagu sõdurelanik . ei ole ta kooli . no aga ta väikene , too on kooli oma , ma käisin no, sellega koolis ka . too ikka , too ikka jah , aga too ei ole koolis . meid koolis käime näiteks mul on 50 , üle 50 aasta tagasi . siis oli ikka niimoodi , et oli riides tehti koolikoti , kas oli siis linane riie või villane riie ja koolikoti oli meil riidest . aga too on juba uuem , too pruun ranits , aga too punutud , toda ma ei mäleta , ma ei usu , et see koolis , see peab ikka . ta ütles , et on sõduri ja näed seal üleval on need Murumaa Ülo tettu suusad , no oma tettu . Ja, ja siis on , näed ta üleval , miks ta seal on , see , see , see on suusapaine pink , näed neid suusa otsi painutati . ja , no vaata , see on jah , seal . siin on ka oma tehtud suusk . no see on ka suus ja , aga too jah , suusa otsa läks , näed alla ära ikka kui märjaga ja siis aeti no suusa otsa , pandi suurte patta ja aeti kuumas . siin on ka oma tehtud suusk . ja siis pandi sinna . siin on ka veel näha , et kirjutavad lahtiseid välja kõik . ja hööbiga siis pärast hööbidati soon sisse . klambridega , mis meil oli niimoodi pettu poolt pandi , noh , meil oli ju suusaine , mis see kõik , me ju , me ka ju suusati , meie teeme neid suusa otsa käändseni  ega siis keski suust saas osta ja hoomata kauplusest , suusa ikka teeks ja talun teeti lastele kõik puha ise . too oli ka jah , juba ei mäletagi , kuna see viimasel ajal juba , kuna peaks juba neid suuski ja neid plastmassi ja kõike , mis tegema . aga no raadio oma ja no ma ka kõik ikka juba . noh , tänapäevatsema . jah , tänapäevatse  ja ta on nagu ei ole midagi sellist juba nii uut , aga too suusa oma küll jah . aga võib-olla midagi . näed , siin on veel näed too vana hark , kas too oli põhu või heina oma too ? ta võis olla rohkem põhu oma , sellepärast heinal ei taha ta hästi sisse minna , ma arvan niimoodi , et põhk on selline koredam ja tuul , et sinna parem pole sisse . siis on kood , eks ole , ja näed need üleval , need olid veel kolgid . Need koodieelased või oli vahe , mida koodiga tehti ja mida kolkega tehti ? Koodiga , koodiga ma tean küll , et kui vili oli juba parsil ja parsist maha aeti , aeti näiteks siia rehe alla maha ja siis kooditati niimoodi mm-hmm. siis tuli tere välja tollest kuivast vilast , aga vot toda ma ei tea , toda võid sa ise too oli enne , tähendab noh , ma kooli ajalt nagu mäletan , too oli enne ja. Kooti veel noh , kõige no, lihtsam variant ja too või olla seal ja näed ja siis too on ta on sirbid näed sulle no sirbiga toda ma olen veel esi rukist põinud sirbiga ja kodun haina ma põin ma praegugi no vaata aga sirbiga võeti rukit aga näe ruki jaoks on vist too ka või siin ta on rukivikad rukivikad näed ta lühikene mis ta künarukki taha pandi ja no toda mul ei ole kah olnud , toda ma noh , ma tean küll , et aga kas siinpool kandis võeti üldse nii võib-olla siis võeti ? no on võetud . meil võeti , meil võeti ikka pika varre vikatiga , kui juba vikatiga naksin võtta . aga alguses võtime ikka puha tsirbiga , oldud rukist nii palju , kui oli , võeti ikka tsirbiga ja ta pidi olema kõik väga korralikul no, haki otsa ja ega siis ega tera oli kallis ja sulle niimoodi on , et ma nagu lase seal halvasti pane kokku või ei , mis kuidas asjas ole . ja näed , seal on see, ka muinas , ma räägin enne selle , näed muinasjutus on tihti lugu , no oherd ja augu , näed läbi oherd ja augu tuli no vaimu ja kõik need oherdi , noh ta on puur , eks ole , aga noh , ta on oherdi . ja võsavikatit sa mäletad või et on tettu või midagi ? nojah , see on ikka suur ja vana vikat
see on vikat, mis ta vikat, tõmmika vikat, ta pead ikka haste kõva olema, nii et ma saa võsa, no vähemalt see on see sõrma jäämeedus. Aga ta on ikka üratu raske, nii et see pidi ikka Kalevi poeg olema, kes sellega jõud see... Ega ta olas Kalevi poeg ei pea olema, aga ta on siis pehkast ikka jämedamaid ikka. Ega jämedamid ikka ei jõuagi lüüa näiteks. Sest no seda annab... Siis juba võtad kirveda niimoodi. Aga muidu tuu on hää küll, see on ikka tugev vikat küll olnud, millega on rajutu, aga muidu järgmine. Aga vaata, näed, ühtäks ma veel küsin, et seal on need pääsmad või mis need on, või pääsunad või? Minime lähemale, kas seal oli vahe ka, et kilod, et naelad erineva pikkuse või? Või ma siin ma peal juba, eks kõik kastame siis kastame siis naelapäsma või kirupäsma. Mul on naelapäsma, mul on 40 naela, tähendab 20 kilo. Ja. Mul on kah niisugune, sellest on väiksem vist, on siis naelapäsma, aga mis uuemba juba tuli ikka kiruga omaga, aga see on väga ilus väiksekene ja... Ja nii suurema päss ma olin naapa. Tehtud uisu rauad. Rauad. See oli roostetel küll oli, aga. Sampong vaa. Siin päeval on. See pumm on roostest puretu, aga see oli üks nüüd tundmatu annetaja, see oli üks ohik. Tammast oli saa kümne. See on 10-kilone pomm. 10-kilone? 10-kilone sangpomm. Ta oli üks ohik. Mõte see kaalu viste. Kaalu pomm. Aida kaalu pomm. Ma pean ta tegelikult siin ette aida kaalu juurde panema, mul on aida kaalu. Aga ne on tüüriista, näed, ne oli jo viitskruvi patti vahele. No, klambri kõik puha. See on see? See moher. Mahlapuur. See puu. Üldse, et puu palkehitusel tapi need puunid, mis sisse lüüakse. See on kõige tähtsam puur, tollega otsad teeti või kõik. See on vahele, mis palgid oma vahel liieti, et noid punnid löödi sisse talle jaoks. Väga palju on. Seal üleval on kingsepa tööriista või ka rätsepale, kes nahast õmbleb. Selle näide vahele pannakse, need on kruustangid, et lõuad käivad lahti, pannakse nahk siia vahele siin. Siis kirjatakse seal kokku ja siis siit õmmeldakse läbi nii, et siia selle äärest on hea õmmeldada ja siis nahk püsib ilusti paigal ja siis õmmeldakse siit läbi nii, sellega vahelt hea õmmelda. Siin on ka näiteks puutöö juurest on veel, et see nurga mõõdik, et saad mõõta kui suur, kui ka milline nurk ja siis kas lauale peale joomistada või millele vaja on. Siis siin on ka lusika tegemise niiviisi. Kus ta nüüd lusitakse? Jah, lusika tegemise jaoks ja sellega on siit hea uuristada niiviisi välja seda seest, seda lohku ja siis pärast võetakse.